Peteĩ rory peẽme g̃uarã mba'éichapa peneko'ẽ. Realmente. Iporã avei, ikatúnte jaguapy. Kuñakarai pytyvõhára ikatúpa remombe'umi ñandéve oimépa hína tapichakuéra oguatáta hína tembiapo ko'ẽtejagua ñembojovake guasúpe, upéicha avei mba'éichapa héra ñande káusa. Héẽ, causa penal héra hína mokõisu papoteĩsu mokõisa mbohapyha oñemboapéva kuatiarova Ministerio Público contra Eduardo Román sobre tráfico ilícito de estupefacientes y drogas peligrosas y otros delitos afines. Oĩ ñande apytépe tekojojahárakuéra Oscar Chamorro, Olga Ayala ha Patricia Adorno. Oĩ avei omotenondéva Ministerio Público mbojahára Alejandra Chamorro. Kuimba'e mba'evai oñembojáva rehe Eduardo Román, oĩ ipysyrõhára Liz Silvia Delgado, oĩ avei hechahare ỹrõ henduharakuéra, ha'ekuéra hína Guillermo Samaniego, Vicente Fredes, Carolina Verdún, Carmelo González ha Rosana Cáceres. Aguyje. Nde péicharamo ñamoñepyrũ ñande rembiapo ko ára pegua, juicio oral y público. Ko'ág̃aramo ahenóita karai Eduardo Román-pe ikatúpa ohasa ápe tenondévo. Karai Eduardo Román, ñañe'ẽtapa guarani o castellano? Iporã guaranietépe ñañe'ẽ. Guaraníme, iporã. Péicharamo iporã amombe'u hína iñatende la oje'éta hína ko ñembohovake guasúpe. Upéicha avei roguerekoha hína peteĩ derecho ikatuha reñe'ẽ en todo momento. Aporandu nde reñe'ẽtapa ko'ág̃a o amo yvytumiénte. Tañe'ẽna opakuévonte, karai. Opakuévonte, iporã. Ikatu repu'ã. Kuñakarai pytyvõhára oĩva hína incidente oñepresenta va'ekue por secretaría. Nahániri, tekojojaha. Aguyje. Ikatúpa emoñe'ẽmi ñandéve ñande a'i omoñepyrũva hína ñembohovake guasu este diagua? Ñande mbohovake guasu omoñepyrũva ñande tekojojarã ko'ág̃a ha'e hína auto interlocutorio peteĩ, arange, pokõi, jasyporundy, mokõisu, mokõipa ary. Aguyje. Kuñakarai omboguata hína Ministerio Público rembiapo ojahára eme'ẽtapa nde alegato inicial. Iporã. Néi, ko representación fiscal ou ohechauka hag̃ua ko ñembohovake ha opavave rovake ko karai oĩva acusado Eduardo Román hérava, hekomarãha, oñemboja hese ojapoha tekovykue hekope'ỹva Léi 1340, 88 pegua, oguerekógui ha oñemu ñana vai ikatu'ỹva, oikova'ekue ára irundy jasypa ary mokõi su pokõi, rohechaukáta ha rofundamentáta ñemombe'ukuéra rupi, ha avei entéro rechaukaha ojehechátava ko'ápe, upévare ikatu ro'e ha'e ojapo ojapo'ỹva'erã he'iháicha akyta 24 léi Makóña rehegua. Aguyje kuñakarai mbojahára. Péicha avei kuñakarai pytyvõhára rejapótapa nde alegato inicial. Ajapóta. Karai ha kuñakarai tekojojaharakuéra. Ko pysyrõha ohechaukáta umi kuñakarai fiscal ndahe'íri va'ekue oikoha ko tekoravy hesakãhetápe. Ko pysyrõha ohechaukáta avei ojejapovaiha tembiapokuéra ha upévare ojejavy ñana vai pohyikuépe. La ojetopava'ekue Eduardo Román rógape rogapýpe ndaha'éi la ojehechukáva ko'ápe, michĩvékuri la ojetopava'ekue. Ha'e ndaha'éi mba'evaiapoha, ndoikuaái rupi la ojapóva oreko hogapýpe la ñana vai oipuru hag̃ua ha'e. La ñana vai jarekórõ ñandejehe ndaha'éi eti tekoravy, ndaha'éi eti mba'e vai. Heta jareko arã ñandejehe ikatu hag̃uáicha ñañemu hese, upépe ae jajapo la ivaíva. Upévare che ahechaukáta ko ñemongeta guasúpe Mba'asýmaha Eduardo Román-pe g̃uarã ko ka'avo okoñana vai jepita, ndaikatúi ha'e osẽ chugui ha'eño ha ikotevẽ ojepytyvõ. Aguyje pysyrõhára. Pytyvõhára oĩmbápa hína hechahára ha henduharakuéra, ikatúpa ñanemoimi chupekuéra. Oĩmba. Guillermo Samaniego, Vicente Fretes, Carolina Verdún, Carmelo González ha Rosana Castro. Ehasa tenonde. Avei ajeruréta mitãrusu Carmelo González túvape ikatúpa omoirũmi chupe. Aguyje. Hechahára ha ñemuharakuéra, peẽ peñehenói ha'etevéva ikatu hag̃uáicha peju pemombe'u pehecha va'ekue ko káso kóvape. Péicha he'i porã akãra porã peẽme káso pende japu ikatuha peho ka'irãipe he'iháicha ñande léi, diez años pe peneñe'ẽtava. Iporã, ikatúntema peguapy. Kuñakarai pytyvõhára ikatúpa ñahenói peteĩ henduhára. Guillermo Samaniego, paraguayo mendarea irundyha ary, karai comisario oikóva táva Paraguarípe. Karai Guillermo Samaniego, ndépa reikuaa kuñakarai ojahárape? Aikuaa chupe. Iporã. Kuñakarai pytyvõhárapepa reikuaa? Ndaikuaái. Iporã. Ikatúpa rehasa oiporumi oréve mba'épa reikuaa nde ohecha ko káso kóvape? Ikatu. Che ajara rire comisaría og̃uahẽ chéve heta kuaauka. Aipo mbo'ehaopekuérape oñeñemúva oje'uhápe ñana vai. Upe rire, ohasa rire heta ára, ohenói chéve mboakahára ha omombe'u chéve peteĩ jehekápe ojapóva mbo'ehaópe, otopa mitã González, Carmelo González jehe, pe imosópe, heta maña ka'amonge. Upépe mitã omombe'u chupe moõipa oguenohẽ pe ka'amonge. He'i chupe oguenohague ome'ẽ hague chupe ciclón. Upépe che aporandu chupe moõtepa ojuhu umíva. Ha he'i ke ome'ẽha chupe ciclón oikóva San Francisco. Upéicharõ jaha pe hendápe ha ñag̃uahẽ la hógape. Hógape oĩ María, María Elena. Upépe jajure chupe jaike hag̃ua la hógape. Ha'e opermiti ñandéve jaike ha pe hyepýpe jatopa heta ka'amonge ha pirapire aipo once, once millones rupi. Upépe ou og̃uahẽ Herminio, ha'e omombe'u ñandéve ke María Elena Chico ha'e ciclón. Upéicharõ, ndaha'éi jaikuaa umíva, oicha la Varéga oho oheka ha oru ciclón-pe ñaĩhápe ha ojapóva poreko he'iháicha. Ko'ápe ikotevẽ jarresalta ke Ciclón ra'y he'i ojoguaha káda mongue Ciclón-gui. Iporã. Kuñakarai ojahára orekóva porandu hesahára Guillermo Samaniego. Are, eréna mba'etépa petopa María Elena rógape. Eremi jey. Rotopa ñana vai ha pirapire aipo once millones rupi. Ha mba'épa ojejapo ojetopa va'ekue? Umi ojetopa oñeme'ẽ fiscalía-pe ha pe ka'amongue ojeraha Senad-pe. Kuñakarai pysyrõhára orekóva porandu hesahára. Ndarekói. Iporã. Ikatúntema remo'ã karai Guillermo. Je. Aguyje nde avei. Kuñakarai pytyvõhára ikatúpa ñahenói renduhára ótro. Vicente Fretes, paraguayo, nomendáiva gueteri, mbohapypa po ary, Chavolái, oikóva táva Quindýpe. Vicente Fretes, reikuaápa ápe kuñakarai mbojahára? Reikuaa. Ápe kuñakarai ysyvohárapepa reikuaa? Reikuaa. Ikatúpa rehasa remombe'umi ñandéve reikuaáva ko káso kóvape? Che renói sãmbyhyhára mbo'ehaopegua ha he'i chéve ojejapo hague peteĩ ñemaña jepokuaa ojejuhu peteĩ riñonera-pe ojoguáva ñana vai. Upéi comisario Samaniego he'i chéve aha haguã óga oĩva barrio San Francisco-pe. Upéva ha'e María Elena mba'e. Oho chendive funcionario fiscal ha rojuhu óga oñembotupa. Ou ore rendápe María Elena kyvy ha he'i oréve María Elena oho hague mercado Paraguarípe. Upéi roho Paraguarí peve roheka haguã chupe ha rogueru hóga peve. Ha he'i oréve ikatuha roike hóga rypýpe. Upéi roike ha rotopa peteĩ mba'yrúgui pegua ha hyepýpe ñana vai. Rojuhu ipýpe pirapire. Ciclón oĩ kuri Costa Segunda-pe ha Alvarenga oho upe peve ha ojagarra chupe. Rohechaka chupe umi mba'e ojejuhuva'ekue María Elena rógape ha roporandu chupe oikuaápa ko'ã mba'e ha he'i chupe oikuaaha. Upépe omombe'u chéve. Kuñakarai mbojahára, orekópa porandu techakára Guillermo. Peẽ pejuhu ñana vai oje'éva ha pirapire whisky ryepýpe, María Elena rógape. Rotopa peteĩ mba'yrúgui pegua ha hyepýpe ñana vai, rotopa avei pirapire. Ha mba'éicha ha mba'éichapa peikuaa peho va'erã upépe? Ha comisario Samaniego he'i oréve roho hag̃ua upépe. Iporã. Kuñakarai pysyrõhára, eguerekópa porandu hesahárape? Areko. Nde piko pe pyhareve reipytyvõ ra'e umi fiscalía-guápe la hembiapópe? Rehecha la oiko va'ekue. Oporandúva nde hína ndépa reipytyvõ la Ministerio Público-gua rembiapópe ra'e. Orehecha la oiko va'ekue. Rehechai. Iporã. Aguyje. Vicente, nde piko nanemandu'ái moõpa upépe ojetopa la pirapire pehórõ guare María Elena rógape? Nanemandu'ái. Ha mboy pohykue ñana vai petopa? Ndaikuaái. Aguyje. Ikatúntema hesehára repu'ã. Kuñakarai pytyvõhára, ikatúpa ñamoñemi ótro ñande hesahára? Carolina Verdún, paraguaya, mendaréva, mbohapypa ary, Chavolái, oikóva táva Jaguarópe. Kuñakarai Carolina Verdún, ikatúpa remombe'umi oréve reikuaáva ko káso kóvape? Che aĩ ojejapo jave yvyru María Elena rógape. Primerorã ha'e noĩ, oĩ mercado-pe. Upéi ou ikirũndy óchope. Roike la hógape ha roñepyrũ rohecha Mirta fiscalía rehegua otopa ijaoryrýpe peteĩ whisky rehegua, otopa la ñana vai ha avei la pirapire, once millones otopa. Upépe ojehe'i péa ha'eha ciclón mba'eha ha upépe he'i avei oĩha Costa Sosa-pe. Iporã. Nde reho avei María Elena rógape. Che aĩ avei. Iporã. Kuñakarai pysyrõhára. Nde kuñakarai ikatúiko remi chéve reime nde la hembiapohápe la umi fiscalía-gua, aje? Che, che aime avei. Moõite ae upe ojejapo Maã rógape. Ojejapo María Elena rógape. Rehecha la oiko va'ekue tapa oñemombe'únte ndéve. Che ahecha. Ha moõgui oñenohẽ la pirapire. Oñeguenohẽ peteĩ huipy ryrúgui, once millones rupi ojetopa. Ha la ñana vai? Avei. Heta piko ra'e la ñana vai ku ojehechaka haguéicha ndéve ko'águi? Michĩ, michĩ. Eremi chéve, Carolina, nde piko reikuaa Ciclón oiko María Elena ndive upe ógape? Ndaikuaái. Pirapire piko ojetopa paite peteĩ kotýpente. Peteĩ kotýpe. Ha hesai apaite piko omba'eichaitépa la pirapire ojetopáva. Hesai, hesai. Aguyje. Aguyje Carolina, ikatúntema remo'ã. Aguyje. Karai pytyvõhára ikatúva ñahenói otro ñande rechahára. Rosana Cáceres, Paraguaya, mendaréva, mbohapypa pokõi ary, sãmbyhyhára oikóva táva Paraguarípe. Kuñakarai Rosana Cáceres, reikuaápa ápe kuñakarai mbojahára. Ndaikuaái. Kuñakarai pysyrõhárapa reikuaa. Ndaikuaái avei. Iporã, ikatúpa rehasa remombe'umi oréve rehecha va'ekue ko káusa kóvape. Che aime sãmbyhyhára pe mbo'ehao oĩva pe táva San José táva Paraguarípe. Ha upépe oreko pe apopyrã ombotovéva ojeipuru pe pumbyry. Ha upéma rojeporeka kuri umi temimbo'ekuéra ha ndorekói pe tembipuru ikosakuéra apytépe ha upépe rotopa peteĩ pe peteĩ temimbo'e mba'e apytépe hérava Carmelo oreko pe irriñonérape ñana vai ha oreko pe pitaha ha oreko fósforo. Ha upémarõ che ha'e pe temimbo'épe oho hag̃uánte che ra'arõ dirección-pe. Ha upéi aha hendápe ha aporandu chupe moõpa otopa pe ñana vai. Ha upéramo guare he'i chéve ome'ẽ hague che peteĩ karai oikóva pe barrio San Francisco-pe, péro nde'íri chéve la héra. Ha upémarõ ndoroikuaái ko mba'épa rojapóta ahenói karai comisario-pe ha he'i chéve aha hag̃ua mbo'eharakuérandi comisariápe amombe'u hag̃ua la atopáva'ekue. Ha upéicha avei rohasa fiscalía-pe romombe'u hag̃ua la mba'épa rojuhu ha mba'eichaitépa rojuhu avei. Ha upéi karai comisario oho oguereka Carmelo-pe ha ha'e oho avei comisariápe omombe'u hag̃ua mávapa ome'ẽ chéve ñana vai. Mbojahára. Pe jeporeka ojejapo jepi opehendu oĩha upépe la ñana vai. Upéva ore rojapo jepi oĩ roheka hag̃ua oĩha temimbo'ekuéra orekóva pumbyry mbo'ehaópe. Pysyrõhára. Aipota remombe'umi chéve mba'éichapa oĩ kuri pe Carmelo omombe'u aja peẽme la oiko va'ekue. Ha upe guare Carmelo okyhyjeterei kuri hasẽ hasẽme ombe'u guare ore mávapa pe ñana vai. Nde piko Rosana ndereikuaái Ciclón héra tee. No, ndaikuaái. Peẽ piko pehendu jepi oĩha ñana vai mitãnguéra apytépe. Rohendu jepi la oĩha péro ko'ág̃a nderarotopái. Aguyje. Aguyje ndéve kuñakarai Rosana, ikatúpa reho? Aguyje. Pysyrõhára, ñanemína otro ñande rechahára. Carmelo González, paraguayo, nomendáiva gueteri, pakõi ary, temimbo'e oikóva táva Paraguarípe ou hína itúva Juan González ndive. Mba'éichapa Carmen? Oikuaa porãpa? Iporã avei. Péicha ja'e haguéicha hína mitãrusu Carmen ndorekói ni la 18 áño, upéicha rupi oĩ itúva ndive omoirũ chupe ko mba'e ñe'ẽ ojapótava ha'e. Ikatúpa Carmen cuando nde primeramente reikuaápa pe kuñakarai mbojahára? Ndaikuaái. Ndaikuaái chupe. Ha pe kuñakarai pysyrõhára reikuaa? Ndaikuaái. Iporã. Ikatúpa rehasa rupi ore mba'épa nde rehecha ra'e ko káso kóva? Aĩ jave mbo'ehaópe oje'e oréve oñembyatytaha fiscal-kuéra. Mba'éicha riñonera-pe mbo'eharakuéra ojopyména avei. Chéko ndaikuaái ko karaípe, ha nda'éi la héra. Mbo'eharakuéra che jekuaauka ha'e hag̃ua moõgui aguenohẽ ñana vai opa va'ekue che rehe. Upéi kuri ajegueraha kuri fiscalía-pe. Upépe tahachikuéra chepojekuaa ha che añembovaieterei upépe. Ojapo dos mése ajogua hague karai Sékagui mokõi joko diezmil guaranire káda quince día. Ita jetopa hese peteĩ okavusúpe, ha'e ijyvate, morocho, oguereko peteĩ gorro, oguereko veintidós veintitrés áño. Che apyta ñana vai ha ndaikuaái mba'érepa pe tahachikuéra ojasu'u ko karai rógape. Che ajogua la mba'e vai karai héra Célogui. Itúape, itúape oje'e Citroën ha héra teete Vidal. Iporãiterei. Kuñakarai mbojahára, orekóva porandu hechahára Carmen. Are, moõ piko otopa hikuái ñana vai, Carmen? Che riñonérape. Ha nde piko repita upéva? Apita. Moõgui rejogua ñana vai? Karai héra Célogui. Aguyje, kuñakarai pysyrõhára. Eremína che, Carmelo, pe che ha'e omombe'u va'ekue mbojahárape, mba'éicha la héra térã herajoapy? Ndaikuaái. Umía piko nde ere mbo'eharakuérape rejepilla vove? Upeichaite ha chupekuéra. Carmelo, ha ojehai piko nderehe remombe'u hag̃ua la omombe'u va'ekue? Ojejahéi. Ikatu piko rejeremi remaña ko karaíre oguapýva che ykére, péa piko ha'e la ome'ẽ akue ndéve la ñana vai? No, ndaha'éi. Eremi chéve, Carmelo, nde piko reikuaa mba'éichapa héra pe okakutu rejogua hague la ñana vai? Ndaikuaái. Ikatúne piko ere oréve, moõitépa nde ejejuhuse ha nde rejogua hag̃ua ñana vai? Okavusúpe oĩva barrio San Francisco-pe. Ha araka'e guive nde repita ñana vai? Nda'aréi. Aguyje. Aguyje nde mitãrusu Carmen, ikatúntema repu'ã. Néi, péicha ñahendupa hína ñane rechahárakuéra, ñenduharakuérape, ko'ág̃a jepevéta kuñakarai pytyvõhárape omombe'umi ñandéve ñane komentariokuéra. Oikóva haipy, acta de procedimiento, acta de pesaje de sobre presumido, presumido vende marihuana, acta de procedimiento del Ministerio Público, Ava Mba'e Marandu Poapy, informe del Departamento Técnico Forense de la Senad, Informe de la Municipalidad de Paraguarí. Aguyje pytyvõhára. Karai Eduardo Román, reñe'ẽtapa ko'ág̃a? Ñe'ẽta ko'ág̃a. Iporã, ikatúpa rehasa jey? Ha che nahesẽimínte que oĩ vai la oje'éva ko'ápe karai juez. Pe ñanavai ndaha'éi che mba'e ikatu oñemoĩnte che. Che ndajapói upéva ñemuha. Pyharekue amba'apo che rembireko ndive ha ka'aru katu ajokua empanada bici ári. Ma'erã ñane mbotavéta karai juez che apita yma guive ha ko'ág̃a peve ndikatúi aheja. Ha upévare oñembojase cherehe upe ivaíva. Che ko aikéma ka'irãipe ha ndaikesevéima la upépe. Ko'ág̃a areko peteĩ che ra'y ha oikotevẽ cherehe ha ndaikesevéima. Upévante la ha'eséva. Iporã. Eremína chéve, Eduardo, nde piko araka'e guive epinta ñana vai? Ha apinta che mitãrusu guivéma. Aguyje. Nde piko reñembyaty ne irũnguéra ndive epinta hag̃ua? Ou jepi che vecino-kuéra ñarreuni che rógape ha upépe ropita'imi. Ha pepita ñana vai. Ha ropita pe michĩmínte. Ha nde piko reikuaa pe ojejuhúva nde rógape nde mba'eháicha avei. Ndaikuaái ko chupe kuñakarai. Aguyje. Porã karai Eduardo Román, ikatúntema repu'ã. Upéicharõ ñanetupa hína ñanduharakuérape ha avei ñande pytyvõhára omoñe'ẽ ñande instrumentalekuéra. Ko'ág̃a jahasáta ñane mbojahárape ojapo hag̃ua ijalegato final. Tekojejahára, ko representación he'iva'ekue ohechaukatahákuri oñembohovake guasúpe ko karai oĩva oñemojaha Eduardo Román hérava, ojapo teko avykue hekope'ỹva Léi 1340 88 pegua. Ha'e oñemu oreko ha oñemu ñana vai. Upéva oiko Paraguay, Paraguarí. Hechahárape ñehendu rupi ha rechaukaha kuérare ore rotopa ojapo vai ko karai. Hireko vai ojeencuadra en el tipo penal he'ívare akytã 4-2 léi ñana vai rehegua. Ojetopa va'ekue ñana vai hógape ha oje'e voi ha'e jaraha. Avei ndaipóri kuatia ohechaukáva ha'e oipuruva'erã ñana vai aipo oipohãno hag̃ua chupe he'iháicha ipysyrõhára. Ndaipóri causa ojustifika hag̃ua teko vai ojapova'ekue, ha'e mitãrusu oikuaáva oime vai ojapóva ha ojapo mba'e vai ojaposégui. Upéicha rupi, rojurure pena michĩvéa oĩva prevista Código Penal-pe ha disposiciones legales romencionava'ekue ñana vai rehegua. Ñemboatypágui ko'ã mba'e, ikatu ja'e Eduardo Román rembiapo ndaikatuiha ojehejareívo, oĩgui léi mba'épa oiko hembiapo vaívare. Ha omoirũ che ñe'ẽ techaukahakuéra rombosako'iva'ekue. Upéicha rupi rojurure po ary ka'irãipe. Ha upépe toĩ pabellón Libertad-pe oike hag̃ua programa de desintoxicación-pe. Oheja hag̃ua ñana vai, roipota ha'e osẽ rire oiko chugui ava heko porã. Aguyje kuñakarai mbojahára, pysyvohára, remétapa nde alegato final. Ame'ẽta. Iporã. Tekojojahárakuéra, Ministerio Público rembiapokue ndaikatúi ñamomba'eguasúrõ ko'ápe. Ndovaléi jahechaka térã ja'e ko'ápe hetaháicha la ñana vai ojetopava'ekue Eduardo Román rogapýpe. Ja'e porã'arã ojejavyky rupi hese hetave ojehechauka ko'ápe. Fiscalía-gua oipuru umía omboja hag̃ua Eduardo Román oñemuha hese ha upéva ndaha'éi upéicha. Ko'ápe, ko ñande apytépe omombe'u umi tahachikuéra omba'apóva la syruru Eduardo Román rógape, ojetopaha si la ñana vai péro hi'ãha chupekuéra mboyve la ojetopava'ekue. Upévako la ñamomba'eguasu'arã ha upéva la ñambohovake'arã. Tekojojaharakuéra, péa la jaikuaa porãva'erã la ojetopáva mba'etépa ha mbovy, upéicha hesakãta ko tekoravy ko'ag̃aite peve ipytũva. He'ihaguéicha hechahare ou omombe'u ko'ápe ojoguaha si la ñana vai peteĩ hapichágui yma guive jaikuaáma chupe hero rehe ha ndaha'éi omoañetete ko'ápe ndaha'éiha Eduardo Román ome'ẽ'akue chupe. Upépe ikatu jaikũmby porã ndaha'eiha ha'e la ojapóva. Ipahápe katu tekojojaharakuéra jatopáma avei ojejapoha kyhyjepópe peteĩ hechahare ñemombe'u ha upéva oipuru Ministerio Público ombovale hag̃ua hembiapo. Ndaikatúi heñói oñandapytépe upichagua tembiapo. Añetetegua ojetopahague la ñana vai ha la pirapire. Ko'ápe jahendupaitékuri he'ihaguéicha chavola'ikuéra omoirũva Fiscalía-guápe ndojoguaiha la ñana vai ha'ekuéra omoĩva'ekue la Eduardo Román rogapýgui. Japyta mba'etépe upéicharõ. Ko pysyroha omombe'u iñepyrũ guive Eduardo Román mba'asy. Tekojojaharakuéra, maymáva oĩva, ohendúva ha ohecháva ko'ápe ñemongeta guasu, upéicha jahecha'arã Eduardo Román-pe, ha'e hasy, mba'asýma chupe g̃uarã ko ñana vai jepita, ndaikatúi ojehejávo chugui ha'eño ha oikotevẽ ñeipytyvõ ndaha'éi ka'irãi la ñemyatyrõ. Ndaha'éi upéicha tekojejaharakuéra jaikũmby'arã léi guasu, ani jajavýti. Upévare che ajerure Eduardo Román-pe g̃uarã sãso Vosteria guive ikatu hag̃uáicha ha'e oho peteĩ centro de rehabilitación-pe ha ikatu hag̃uáicha ohecha ifamiliakuéra omba'apo mimi omongaru hag̃ua chupekuéra ani ojehejarei chupe. Aguyje pysyrõhára. Kuñakarai mbojahára orekópa mbohovái iporã. Néi, péicharamo ñamo'ã hína jahávo ñane rembiapo ha ko'ág̃a tekojojakuéra ojerure peteĩpa oime ikatu hag̃uáicha ou pe.